1137 шықәса рзы Урыстәыла агәабзиарахьчара актәи жәлар ркомиссар идҵала Аҟәа иаартын амаамын ааӡарҭа, избанзар аратәи аҳауа дара ирнаалон. Амаамын ааӡарҭа аартра хықәкыс иаман амедицинатә ԥышәарақәа рымҩаԥгара, иҳәеит адунеи аҿы еицырдыруа аҵарауаҩ, академик, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа аинститут аиҳабыс иҟаз Борис Лапин. Иара уажәы Адлертәи амаамын ааӡарҭа анапхгара азиуеит, ишықәс шмаҷымгьы. Аҟәатәи амаамын ааӡарҭаҿы аинститут аадыртит 1958 шықәса рзы. Убри аахыс араҟа акымкәа ахәшәқәа зеиԥшроу гәарҭахьан, амаамынқәа ракәзар, акосмос ашҟа аԥырра иазыҟарҵон. Аинститут анапхгареи аусзуҩцәеи аиубилеи рыдиныҳәалеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳҵарауаа, ҳасасцәа! Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иналукааша аҭҵааратә центр аԥышәаратә патологиеи атерапиеи Аҟәатәи ринститут 90 шықәса ахыҵра. Ари ахҭыс дууп. Ҳара ҳмилаҭтә наука азы еиԥш, адунеи жәларбжьаратә приматологиа зегьы азыҳәангьы. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аибашьра аинститут ааха ӷәӷәа шанаҭазгьы, Борис Лапин ицхыраарала уи шеиҭашьақәыргылаз. Аибашьра ааха бааԥс шанаҭазгьы, аинститут аколлектив аус шыруц ируеит. Аҵарауаа имҩаԥырго алабораториатә ҭҵаарақәа рымҽхак аҽарҭбаауеит. Агәрагара сымоуп, аонкологиа ачымазарақәа рҿагылараҿы аԥышәа ду еидызкылахьоу ари ацентр аринахысгьы аҳәынҭқарратә цхыраара шаиуа. Аинститут аҿы уажәы аҭҵаарадыррақәа мҩаԥыргоит Урыстәылатәи аинститутқәа рыҽрымаданы, уи азы дара ирыбжьоуп аиқәшаҳаҭрақәа. Аиубилиарцәа дрыдныҳәало, академик, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит, апатологиеи атерапиеи Аҟәатәи ринститут анырра ӷәӷәа шамаз уаанӡа, иахьа уи азырхынҳәра амҩа иануп. Иҳәеит 1981 шықәсазы Борис Лапини иареи реидеиала ауниверситет аҟны ишаартыз акафедра, иара анапхгара азиуан Борис Лапин. Араҟа аҵара иалгеит 300-ҩык инарыцны. Иахьа дара аус руеит Аԥсны, Урыстәыла, Германиа, Бырзентәыла. Дара рахьтә 21-ҩык адиссертациақәа рыхьчахьеит. Аиубилиарцәа рыхьӡала Аҟәаҟа изымааз Вашингтонтәи, Индонезиатәи аинститутқәа рхаҭарнакцәа адныҳәаларатә шәҟәқәа аарышьҭит. Аилатәараҿы Аԥснытәи Урыстәылатәи аҵарауаа иҟарҵеит адныҳәаларақәа. Иахьа аинститут напхгара азиуеит Зураб Амқәаб. Ари аҭҵаарадырратә центр ҳаԥхьаҟагьы аԥышәарақәа рымҩаԥгара аус иацнаҵоит. Аиубилеи иазку аҭҵаарадырратә конференциа хыркәшахоит иахьа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.